Ahan mamaktoda Inspector Tayay tabiri basimu James Sayruzamna taramnok chubagaloinana ikoknona kurumjari chahi manga hena chatharaglaba crime series Inspector Tayay bu support tobiri ba tabiri basingu hanhana thagachari Inspector Tayay gi wari sing si malayam da tholi ba tonga tonga ba crime wari sing asiga mari lena miyam da mit na kong oinena bagidama uthokchaban ngasigi tangkakta puduna laksari ba lising amo chanipan kuthra manga suba tangka Sata Zariba Inong Nova Tangkak, Pantoi, Tarit Chuba, Sero. Inspector Tayay series asi Hauna Lonchat, Togalon, Chanakanglon, Laisu, Yauraba series Amakang. Ngarangi Tangkakta, Adomna, Tabikri. Yay Papagi Luhong Naba, Roji Amadi, Sandharni, Matimarauna, Pukalakiram, Adubu. Machanupi ani Ladiba, Aduna, Kuti Yanguna, Maka Chanakadabadu Yankiram. Madu Talapagi Matungina, Ahan Luhongadoriba si Mapuriba Kainagan. Tha ahum khakdagi oiba nupi amaga luhonglaga makatan amuk luhonglabadi maki punchi sangani hairam asumna ningol ani aduna yaiphabagi kuthi yengba satkiram makha masai koiba chasena haibin inama koiba chatpa lairi nupi thisi thabak toksi hayeng soroi doba yaimagi di thiba chatkre akhoi pramo khoi mangjin thagre hai Ningon ani nakhoi ni di kamdauba ha premi kamdauba ha merina ima akhoi gi di yaujaroi ta choga tayai na phari habdo adum tawjarasanu makhoi no honabaduna yare ai nangi di kamdauba ima akhoi ta choga tayai magana honabado adum yare akhoi gi di kari su leitre is nungai ga dawri da kumai si nungai ga dawri Moigi imungda tauriba chanabisidi angakpani karino dubu nupibo hana pura halauguduba sunataba aduga mati kharagi kanabo lakadoino khangdir angakpani ko nungai phaba imung manungda su tholiba thodok angakpa thodok oijan aina kharaga thengkibasiga sidi aibu saurabra khangdi konthongda su leiramde taurisi Kadai legajan mangan as tingre ninga sidi karino kadai chakrajano kaino tamina dum leisina as asidi tingre ni moi mungi meeting ni na tobojidane sina traso aigi lambi leiba nate do karino khangde tawdai ai mangan kadai lege nangbo kadai lege ba as Kadai chakarjano masibo tawrisibo karino khangdi hai mangat kadai dunu mana haima kaidorjano che haima kaidorge namo ha kaidorge namo kaidorge che ni omlaga ai Kaurije me khai moina aduga famungjida mona namsilaga thama me je kaino torsibo kana leibage ai ge pache mukta kan biyo kana leibage kanino torsidi kana no ina pau bi ge torsibo kanino torsi Kamu Punisher Karino Jajani ko jiganse Yum da gai se Karino no pi ngang le ho ba gai se Munne yeng dra di mathong warang khang wa jana ti ba sir Gamai Matam se sugi matik phatra Mi amagi Mafam da khudong chaba long na na bo na ba Masagi ning budu thung no bo na ba matam da kari gumam ti yeng manati Taibong miyu ba ha su sa makhala Apang ba munamuna dun sangana Makoi gi mamang da thaba chaba ya ba pot amada munamuna chaba gum Taibong neste hingliba miyoisinasu munna ba magi phangnan bu honaba kyamra su yawri karino sir adubu mafam masida tawrisibo mayam samung ta thakdol mayam khara handokse mayam khara amta thoksi antok akhoi sar lakre mayam khara amta andok bise mayam pram khoi kenom taisi mafam masida thoiba tawdoksi karino haiba khoi chapchana karim da khangri aduna hojimaki de khoi gi investigation haiba tai mayam na de khoi da matok kharam na thoino haidna wahangse yana na kadal ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯑꯗꯣꯝ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯀꯔꯤꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ
ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯄꯥꯏꯖꯗꯦ ꯁꯥꯔ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯧꯄꯥꯗꯨꯒꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯥꯔ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯝ ꯃꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯥꯔ ꯁꯨꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯁꯥꯔ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯒꯥꯃꯩ ꯁꯥꯔ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯐꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯕꯤꯃꯣ ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯁꯥꯔ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯣ ꯐꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯕ ꯂꯩꯈꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯌꯦꯡꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯥꯔ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯒꯥꯃꯩ ꯁꯥꯔ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯥꯔ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯥꯔ ꯆꯦꯡꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ LEDꯒꯤ ꯂꯥꯏꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯂꯥꯔ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯆꯥꯔꯖ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯗꯣ ꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨꯝ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯥꯟꯖꯔꯒ ꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗꯩꯗ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯡꯉꯒ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯥꯔ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯈꯤꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯥꯔ ꯆꯐꯨꯒꯥꯏꯁꯤꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯉꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯋꯤ ꯁꯥꯔ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯧꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯦꯒ ꯎꯅꯔ ꯈꯪꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯣ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯁꯥꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯃꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯝꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯪꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯁꯣꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯄꯨꯔꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯔ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯃꯆꯦꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯟꯇ꯭ꯔꯣꯒꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯐꯪꯕ ꯁꯥꯔ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕꯒꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯆꯍꯤ 12-13ꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤ ꯁꯥꯔ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯖꯩ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯂꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯥꯔ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯀꯧꯕꯤ ꯆꯍꯤ 24-25 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅꯕ ꯆꯍꯤ 12-13ꯒꯤ ꯁꯥꯔ ꯉꯁꯥꯏ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯨꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯅꯤ ꯃꯈꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯁꯥꯔ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯐꯤꯖꯨ ꯐꯤꯖꯥꯝꯕ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛ ꯆꯥꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯅꯕ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯅ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯖꯕꯁꯤ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯥꯔ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯁꯥꯔ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯪꯉꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤ ꯂꯦꯝ ꯄꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯣꯟꯅꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯝꯖꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥ 5 ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯐꯝꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯩꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯁꯥꯔ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯊꯪ ꯁꯨꯝ ꯅꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤ ꯄꯟꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯅꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯦꯁꯤꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯔ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯃꯇꯣꯟꯈꯔ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯝ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯏ ꯐꯤꯕꯝꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯥꯡꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯔꯒ
kan mangam gadra haidani yamni yangna thum pujaro sir tasena harabadi thodosi kana thomra di khangdre aduga sir karole kai khoi side di cctv camera su late ai khangjer thagachari adongi thona adu su aduga ai khoi da pau pibirako mayam changdra nga adu punsi kana bone ya basimadi yam nungar wafam amana thodosi kana gumba uhoba amata su sir uhoba karimata mase aduga mayam chenjana wari sana matamda mahangna thabak chalu halakpada imung asida mopanu pasi smaina tara lerame pare ekhoi aseng machum du karino aibado khoi soidana ti dong bona jai mafam ase khoina koisal ga thamjari se seda mayam sangchan bi yadre kerala kai gi missing nasu club oiro aduga atei atei oiro basu wafam amana kitang mayam ning simbina no khoi jari ekhoi tangai phadaba investigation adu makata na rakwe hojumaki de angang hospital da pukre bani ne khoi hospital da mu unaram tok Sosilo, angsa. Funny sir, sir. Adudi atay ambulance aduga kari mo kari nugang may hay dubo. Sir, wakala matawre sir. Ay di si basunata ba nina si rabot. Mado, tawai yaudra ka na kung nakanagdaban. Wajah makita ang ting. Sosilo. Hospital na talaga machi una na ba. Tawdo si matang da kari legi ay ba do sumungondo yung tangs. Aduga kero le kay gimiyo na tawdo si oho di ko da pao pero ko di kangwawan. Kanagong makaradi. imung amada thodom thokmatam hek mayamna tabada nungairoi sagai sendagani mingchat thigani khanmadi tumi relation of siori adobo adomna khoida pawnga ta pirakpadi hoi khangjare mafam silaksare hojimaki di angang asikana na kaido no haiba khoi karimada khangungam kerole kaina sulana paw sandopigan social media season oda thodom ge aseng ma khangdringe da paw sandoktur miyam da aran bo apam sing sandopigan taja video topigan masigi damung da tongana advisory form dun leirabani kanagumna mi amagi punsida izat mangna na banatraga kanagum amagi songna na bathabak torko matam natraga lengak natraga tai mari leina basing na songna bu yofam lakku matam da madudu khudong sa da ba kya maru mayu nar kodor sir adudi hojik makha ta base chaslo hospital adu da mache du nar kari le ga buding lo chana batok thani sir lo ngang salo atai kari fange sir atai kari su phangde sa kari mata le lo ga mai gari thona batoro thani sir mayam kakapiro start tawjare sir tawjare sir chalo hospital da yong no chalo phani sir asumna mafam adu da inspector te amadu tim hospital da chekram tawdo se he thokibaga panthoina koilaw law di kero le kai gi mi kya sangchilak mafam adu da acharong to mi sing su changchilakiram imung adu mataw karam na pale imung adu karam ne hing miya ponomana khangna ra wafam tawdo se investigation inspector te ana mafam adu to bulak pamatamda kero le kai police ta paw pi khiba mafam adu to kaukiba miyo yamana paw sining thijina tam imung manung gi tawdo madu kaktana tana imung manung du kari hauji ori bagi madu gi phibam sing basing adu marik chumna tamnan adubu tawdo se kana na tholi bino kana ga nungai ne dabale gi haibu di khangdabani na hospital da police ke team chatkiram amadi mafam adu da panthoiga unarami sir asida leiri se oram no male sir songi mingdo sir ai panthoi akhoi imung manung da thokba thodo tugi matang da akhoi tajare kerole kana paw pira phode khoi mafam du sacharur adubu hauji panopagi phibam magi khoriu tongdo kitang bira ka ba mal adugi manung da pusen keno matagang je haibiyo sir ipanopad thon me thodo si kana da singna balai bagi sir kana mata singna badile sir thodo si aina uhobu sunatabani na adubu ningsingbiyo adonge punsida marigena kiba khana kiba sawno kiba kanagumba haibadi kona lamon khunmakada thodo wathoksi natraga sagaina taida loksing yena bagi ingkhol muna bagi sigumagi thodo wathok karimata leiti esa muna khanbiuda adongi pano padu hana na bagi demo khonar basien hojo jiki phibam se luna le akhoi doctor ga suna ra wari mda sana jaki adongi pano pana karigumba mafam madu da thawai yaudon le ra matara ga de dom kari found sir madu gum pan bi gana sir ai tasina ai thawai pho bu thagan tasena magi di thodo du kana na tholi bano ai bu khangda ba to budi hiram maside ko seng bu khangning ma khangdar ga di adum thodo se sena bu phagat pangam loi do ai bu
ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯕꯅ ꯐꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯝꯃꯒꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯛ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ. ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯊꯠꯂꯝꯕꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯗꯤ ꯆꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯜꯂꯨꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ? ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ. ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏ, ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯪꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯁꯦ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨ ꯄꯤꯗꯕꯤꯗ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯪꯉ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝ. ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯔ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯁꯥꯔ ꯈꯣꯏꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯖꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕ. ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗꯁꯤꯃ ꯄꯥꯏꯁꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯝꯕꯔꯁꯦ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯈꯥꯒꯤꯁꯦ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯁꯣꯏ ꯆꯠꯀꯅꯤ. ꯄꯥꯎ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯎ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ. ꯁꯥꯔ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯆꯔꯥ 2 ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯔ. ꯁꯥꯔ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯔ. ꯐꯔꯦ, ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯨꯗꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯩꯅꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯄꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯗꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏ ꯌꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝꯃꯁꯤ. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯒꯗꯕꯁꯨ. ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯁꯥꯔ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ CCTVꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯥꯏꯗꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ. ꯆꯨꯝꯃꯅꯤ. CCTVꯗ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀ꯭ꯂꯨ ꯑꯃ ꯐꯪꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯩ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯖꯔꯝꯒꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ. ꯁꯥꯔ, ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯕꯤꯌꯨ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ. ꯗꯣꯛꯇꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯩ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯇꯥꯟꯅꯖꯔꯝꯒꯦ. ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡ ꯐꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯣꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ. ꯁꯥꯔ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯖꯗꯦ ꯁꯥꯔ. ꯐꯔꯦ. ꯉꯥꯛꯁꯤꯡ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ. ꯐꯅꯤ ꯁꯥꯔ. ꯁꯥꯔ, ꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯃꯩ. ꯌꯦꯡꯁꯤꯂꯥꯎ, ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦꯗꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔ ꯇꯌꯥꯏ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯎꯅꯈꯤꯔꯝ. ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯤꯟ ꯄꯥꯏꯞ, ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕꯒꯤ ꯈꯧꯔꯤ ꯎꯇꯣꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯛꯆꯔꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝ. ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯪꯒꯗꯕ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯧꯄꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯔꯝ. ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯔꯝ. ꯁꯥꯔ, ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯋꯤꯟ ꯄꯥꯏꯞꯇ ꯀ꯭ꯔꯦꯛ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯒꯃꯩ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕ, ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯃꯆꯦꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤ, ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯅꯗꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤ. ꯁꯥꯔ, ꯌꯨꯝꯐꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯆꯦꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ? ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ. ꯁꯥꯔ, ꯃꯆꯦ ꯂꯩ ꯁꯥꯔ. ꯁꯥꯔ, ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯦ ꯁꯥꯔ? ꯏꯄꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯇꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯤꯟ ꯄꯥꯏꯞꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯥꯔ, ꯋꯤꯟ ꯄꯥꯏꯞꯇ? ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯣꯠꯇꯕ ꯐꯩꯀꯣ. ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯅꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ, ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?
हाइरुरगा दोमदा करी खुदोंग तिबा थोलकनी हैबगे अकीबा लेबगे सर अदुगुम्बा करी मत लेतिए सर परे परे अदुदी अखोय अमुक चरुकी तंगाई फदरबा लेरबदी ngsaine pijaram bai kartuda call tobiro angakse akoi chanaba tos law sir funny sir magi mong sibu sir gamai magi sikari guma khradi lord di mal adubu mana hiring da bagi maram na kari maram gi mana kana bu kan khalibana kari gumam de lebi di mal sir hoji kaji jajani ko imung daga angang ga thamamba yabana din khori me khai ri ga na taw sir लेकाई की मीन ओक्सा खोंबा लापदा करिनो इमुंग मनुंग दुदा अंगांग नुपी मसा मथंद लेरमबदा नमाना पकराई सखी हायरगा इसिंग तके हायरगा अंगांग नुपी मसा दु इजन मंगलमे हायदो सा तंबंग गंबा जानाति मखोय गी सिना नुपा मसा दु मखोरी मेकाय रमे जिबो सर अस सर करी हायगे दबनो खंगरे द सर गमय अदुगी मतिक लुरो मतम अदुबु ससला कई लेगे दो खोय कोन पाव फोनर्स खोय गी फोन नंबर दि पिरामिदना खोय सर चलो गाड़ी तो से गाड़ी का कल सर करीनो ने तौरिसिबो नखुइने दी फंगनी हारगा कनामत यादरबरने इमा अखुसु थिबे याबदे थिर था हुमदु मतौ करमने युम मसिदा शेल खर पिरग मौ उइबियोसु कनानि यादुनि अंगावबो वानि द मसि वास तसेंना हारबदि कुथि यंगबदो ओइरगलिबो फिबमसिदा हाइमा अईदी करीमत हाइदेने नखोइना यामना लेपनब नत्रो इमा अखोइना लेपसरिबसे मसि फागिने हाइना लोबिगन मसिना ताकपदि लोहोंबसे नमदन होंगलबसे इमुंग असिदा अकाइबा सोइदना लाकन इमा अखोइ चेना हाइसे अइसु यानि यारगदि मदु फंगनब थिसि मदुमक थिरोइदोबो ओरबदि अइगी वादिने इमुंग असिदा मतम खरदा सोइदना अवाबा मिसिमना खुदोंग चादब सोइदना थोलकनिको मसिगिने पांजी असिना फावरिबसिदि यामना चुंगरजान अतोपा लेफाव मनति असेंगमनि मागिदि खुबांग मईदनि माने येंगनिबसे अचुंबा हाइबदुबु प्योर अचुंबा गाक्तन मालेमदे एस्ट्रोलॉजर हाइबसे धर्म खुदिंगी लोइना लेबा गाक्तन अदुबु ngsaayuktagi khoi hogalaga tanaba yaba kharadi tanarufe kadai de kana leiribige badu mu yengnaba taredana hai atai lairine ngasi ayuksibu panthoi lakdri sibu kari ginone kari tawba yawrobano khangde nahage lakko matamdagi di yamna helene hai noibo ngangsa mabu ngarang nahansu ekhoi yaifabaga thenadana mi kharaga khanein hai mana sidagi chatkibadagi फादना पुंदना का थमखर जालेने नोइबो कोई माना पांथोई वाबसिदि करी हंगन पांथोइनसु कोई मागी वाबा अदुबु इमा कैसो तोरमोइदा आइमु मनुंग थबक चिनबगी ओइरमगनिदा थबक चिनबगीगा करीमतो ओइरमदौ मानति सुमाइना तौबा मुक्ति यावबा नथिने पुंगसे आ यौरेने होजिपु पुंग 9 मखाइ 9 तारबो बोबा माना लाक्त्रिसिबु करिगिनोने इस मदु करिनो मसोइदना थोंबा ताई hai mai ma kanano alai sidia hai kanano ngangsa ima kanano haibdi khangde gari ri khangre asida kana ori jano hai asidi ibem sarani ne hai ibem sara kai dore chemche ai paw mata tamge na lakpan hai kari paw no kai doroge ne nangbo chemchu karim ta ta dabro karim ta ta di kai doroge kana kai doroge mi nangbo पांथोइदो हाइमा पांथोइ केदोरगे आइना ngसाइदे हाइरमलिबनिने सिदे थबक खरा तौबदु नंगना हाइबिरकदगी मागा मुन्ना खंगनर मतुंगदा सिदे थबक तोरिसि फने याम कुइरे ngasi फावबदा अदुबक थबक तौदुनो ले नति कना केदोरगे ngarang na sumi खरा खनै अदुगा करिनो मागी थौदो वाथो खरा थोकपुसु ले सेमसी अदुगी मखारा करिनो खंगति माना थबक ngarang हलकपद मतमदुदा मयुमदो मोपानो पादु युमयाइदा ताले रमेना लेकाई क्लब में हम तो हॉस्पिटल पुखटपनी अदुगी मतुंगदगी पुलिसु मफम अदुदा कनाना पाउ पिरिनो थिनबदा केरो लेकाई जोनी गौब मन पाउ पिना तौरगा पुलिस लामदना कोथि थिरमे पुलिसनसु हॉस्पिटल मागा उनने सखिबदगी केरो लेकाई दुदि पाउ तममद्रे अंगांग दो हौजि अरुबो फिबमदा लेमाल अदुगा मांगनो हौजिनो हॉस्पिटल दुदि लेरेदना ए करिनो ने दुदि फोन तौरगा जो हाइरकपे मदु अंगांग करिम हाइरकतेने करिनो ने माना तौरिसिबो हाय तारब्रा इबोहल याइमा तारब्रा याइफबा नखोइ कना ले हाय मेरिना प्रेमी
이마 그리노 하이비요 이마 하이 프라모 라오네 너코이 로이나마 그리 동치게 코이 ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯃꯦꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯁꯣꯕꯥꯍꯤꯅꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ 이마 ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯖꯔꯤ 이마 ꯀꯔꯤꯅꯣ 이마ꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯕꯨ ꯍꯩ 마ꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ 이씨 ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯃꯦꯈꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ 이마 ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯒꯥꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯥꯇꯣꯟꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯆꯦꯝꯆꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯎꯗꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯈꯧꯔꯤ ꯎꯇꯣꯡꯗꯨ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝꯗꯨ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯅꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯥꯔ ꯐꯤꯠꯇ ꯄꯥꯔꯨꯕꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯂꯨꯄꯥ 700 ꯐꯥꯎ ꯌꯧꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯪꯉꯕꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ ꯑꯃ ꯌꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯅꯤ ꯌꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯖꯗꯦꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯝꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯆꯥꯎꯖꯔꯒꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯆꯦꯝꯆꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯐꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯅ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤꯒ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯟꯅꯖꯒꯦꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯡꯗꯅ ꯀꯅꯥꯏ ꯄꯥꯡꯅꯤ ꯄꯥꯡꯉꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯉꯒꯅꯤꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯈꯪꯉꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏꯗꯣ ꯈꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯩ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯅꯒꯦ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯐꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯝꯃꯛꯄꯗꯨ ꯐꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯥꯎꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯦꯝꯁꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯩ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ 이마 ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯅꯤꯀꯣ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ 이마 ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏ ꯍꯩ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣꯅꯦ 이마 ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯝꯅꯇꯪꯒꯤ ꯊꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯟ ꯑꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯏꯃ ꯈꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯌꯥꯏꯃ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯟꯗ꯭ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗ ꯇꯥꯆꯧ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯁꯟꯗ꯭ꯌꯥꯅꯤꯒꯤꯁꯨ ꯑꯌꯥꯕꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯗꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛꯇꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯃꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯝꯅꯇꯪꯒꯤ ꯃꯥꯒ ꯃꯃꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅꯦ ꯃꯃꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝꯃꯒ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ ꯁꯛꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯊꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯩ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯦꯔꯤꯅꯥ ꯃꯥꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯈꯣꯡꯗꯣꯡꯗꯅ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯗꯨꯝꯗꯥꯡ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯒ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯒ ꯀꯣꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯈꯛ ꯌꯥꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯖꯠ ꯁꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯈꯪꯒꯦꯅ ꯈꯪꯉꯕꯗ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯥ ꯈꯛꯇꯅꯦꯕ ꯈꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯁꯤ ꯄꯨꯂꯤꯐꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯇꯨꯡꯗꯨꯅ ꯕꯥꯇꯣꯟ ꯆꯠꯇꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯪꯍꯟꯒꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯇꯛ ꯂꯦꯞꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯉꯣꯟ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯨꯊꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯤꯁꯤ ꯔꯣꯖꯤꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯔꯤꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯍꯦꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯁꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯁꯤ ꯊꯥ 3 ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯊꯥ 4 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥ 4ꯗ ꯁꯝꯖꯜꯂꯒ ꯊꯥ 4ꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯥꯏꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯕꯥꯇꯣꯟ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯗꯨꯗꯅ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯔꯥꯅꯤ ꯍꯣꯡꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯔꯣꯖꯤ ꯍꯣꯡꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯆꯧ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯀꯨꯝꯁꯤꯗ ꯔꯣꯖꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯔꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯍꯜꯂꯒ
Hey, no Koishu, I getting Wapama, or Kaka Yelene. Ah, Nangai Katava. Mayaki the Aina Lipa, Aina high bow pumping the Nang Yagadam. Tazo. I Koshu Imagima Ting Pang, but more Madipam. Imung was the sign jump when you know I told it to her. Tabok Torum Power and Tin Young the Pima. Imagi Sebato, no Nena Haying, Imagalimina, Godorido. He, Nanga, I did the war. Nangi Luinabu Imasebato Rane. Tazo. Tazo Egi Taxigas United, I began. Quitema Soba Nina. Imagi Sebato, say Udeda. Hey, Nangi wouldn't take me a Sebato again, and Nangi to Sebato on the Rene. Hey, Yare, no Quinina, Amuto Toko, go, Amuto Toko. No Quinigin to be any door. Canana leg the gay, Canana lay with the gay habit to the Matamna Hay and Poroxi, Madua from the Tokis. How did you put him over the Nupi Mahan Balloon? Masi, Yam not I put up, Loquat Cabra, Kainakat Cabra, Garito Gabano, Matugi Wadu in a Canasina, Madu Natadana, I say a huntang, the soap River Kangi, Nakoigina tung in the Nana, Garino, Madubu Canana, Tongue again a Kangdrin, Ima, Kidobagi Choptoino, something I am the lady. You must the Laka Doriva say. Namunupi Om Suban Adubu Om Subadu Chana Roy Hyderabadi Ta Om Kaktangi in a Tangai Padana Homagi, Natra Lokotbagi, Natraka Kainakatbagi, Masido Quina Tibangam Drabadi, Namdraba Hybidin, Kang Dredaning on Anina Haibo Wapam Tagadra, Ichanupa, Ohungi Wabu Tagadra, Karino Kangri, Hai, Yapaba, Nangi di Karimo lay, Ma, Aigi Hizek. Ima Koitazo Quina Lepaduna, Aigi Duma, Wigan. Wa, Luediness the Carino Haiga Dorisibo. Nati, Adu, Asoba, come dog Sheba, Yama, come dog Sheba. Ma, a koi me am Ponomoniana, Gadi. A Koitangai Padana. Pantoigi Mating du Pang a gay. Magia Sango Sen Pum Singer, the Loina Putol again, Hibirus. I couldn't sit away up to Tobirus. Magi, Puma to the Yolan, the Dichumo. You must see the Mamana Mating Pang, Duna Lalaga. Imagi the Macano Honaba, Imungo Sigi come no Ponomo Honora. Magi Mopano Pana Sokupan Madu the Queen Honey and the Bible to the Ma Madu the Dharma Yaudo Gitabak Tarakan. Adu everybody, a Queen of Magi the Mactasam Machine to put Piraga. Magi Mopano Padukalaga, Wapamasibu, Ma Mana Haribasi, Aikang. Sail Luton Putokarga, Mongo the Wapamsi, Hiragumsi, Hibasini. Aina Kalibamo. Mabu amu, State the Ta Ahungi Haibadubu, Madubu, Ma. How's your quick and I don't take a doris? Nasai took a committee. Madugi Wapam to Taru Matamda, a could be Mina Angawani and Harakanatan Opilot. I couldn't me couldn't a Koyang Hangurabadi, Makwigi Manaupa, Sigin Piti Nabonabada, Nupi Amabuta, Hungi the Muktangangi, Shell Piraga Lay Hai Haidana, I could go hunt and a Kanbanatan Kanamatan Apabanganger. Wafam Sizukan Amta Kangolo the Woiba, a quick is at Goiva Wafam Soiva, Aduga, Imung Sigida Awaba Puminero live Laliba Pantoinatana, Lambia Matalero. Adubu, Wafam Sikanana Hodo Codorino, Nangi no Pano Pagi sent Pumsing to Putopirage, Nangbuta Hunga Quaida, Mo in a layu, Hybo Wafam Stabu, Mahanamu Yarak Trabadi, Magi Mapam don Tony Kaiger and Nida, Aidi Wafam Siangaksa, Aigi Cincinnati Hodo Pongamo, come down it out the city. I quit me am no doing with that. Yadragana quay a manamo haitare, Matang Ningola Ninamo haitare, or over the manamo haitare than ima. Masina Trabadina Sanopagi Kang Grene Tauri say, ay, Wapama Mata, Kaidori Paba, ha, Nangamuyum Palaro Hairagera, Ima. Ay, Ayimapok, the Dumba Tam Tibeto Tolagadi, Ima. Ayum Pandana. Imagi Shibato don't live with a Kari Kaibagima, Toto Aina Mohairin, see Wajamo Kana Roman Yum Palaro Mohagalian. Nang Imana Hibe Ingani Haidania Nambo, ha, Nangu Imana Hibe Ingani Hibadania. Ima, Hosixunasagi Kongpomo Hong, Adovima. Malema Sideliva, Nupi Kudimanga, Ta Hunkaki, Lokalaga, Natrakaina Kalaga, Nuhungaga, Ima, Madukanana Sianing. Wafamadu, I did the same Harabada. Wado Arimataka the Bomal, Mado, Nangina Tonati. Hibum Topa, Topam Topa, Koi Hiraga Yangage, Yaraga Yare Dana, Yadraga Carino Canabatare. Parima, Adudi, I Tabamata Chacharuki,
ꯅꯪꯗꯤꯅꯦ ꯋꯥ ꯑꯃꯗ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯒꯅꯦ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯎꯅꯔꯨꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯑꯩ 이마나 하이게다버디 아이코네 실리버 세난기니꼬 농아이게더리마 이몽 어시다 윤빠는 뭐기다마 누피 아니 레디다 레이레 가나 오이게더리브노 하이버디 캉데 아이쇼 아이네 실리바 로지보 해닝 아이코이기 야이면서 마나 실리버 선데라니부 소이드노 해닝 랑버디 하이 나코이보 마팜스테 숨숨아이 숨 떠올레레세 하이브로 호스피탈데 짤라가 까리노 칸나실라 오네 노이보 kana chatkani kana na haigani wafam ase aina hana haibadi aidi ngamoibu kamdoni torisidia hai laune yaima laune ima ai hana haidringe de masi wafam si nupirongi site gi oina haudokpana pharoidra akoi promo oina hoine promo hana chatke habra sobaini hana chatke habra maga khara wa hainabada yanagada pau phaunagadabadu 이마 아이디 쿠이마나 하나 하이타 하이라버디 야가다버 말리세 숨도라시세 아이수 야오라게 모 아니수네 야오라섬 아두기 이차누피 아니수 야오라섬 아이코이 누피 마카이 찰라가 마기 마푸 칸토라가 항바 타레드나 아상마 센팜싱수 뿌르가 쳇바 타바니 하이 아이네 셀람타 로톨키게 마기 마땡수 방시 아두가네 나코이 누파싱수네 마부 그런 템너바 무도 똑시고 아숨네 이모도데 레리바 메풍 크르망나 렘나보 와팜디 다 어흥 각등기 루홍나바 티리바 누피 아두 아타이 카나스나티 판토이니 판토이부 소이드르무기 오헨세 아이보 와팜다 야나키라 판토이기 모파누파디 아나고마 사캉도바 카라나 마하키 마코리다 소홀람바 아두누 마라모라가 호스피탈다 레이디바 아마롬다 마팜 아두다 마코이 찰라가 셀기 마팅 빵라가 ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯛ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯒ ꯎꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ 그리노 아이나 또그더리바 아이나 혹시 아이기 바로 바기다마 아이나 마부 간망 감들어바디 까리 떠오르간 그리노 혹시 아이나 또그더리바세 가나노 아달라리바세 아복시 하이 그리노 낭나 시금바 톡도 뭐 토가 에코이데 따먹트리시부 까리기노 하 까리기노 하이바니 남고 아복시 아이 하이 낭나 까리기노네 코이부 미토옴니 칸바기라네 하 어와바 마tamna mating pangnagadaban akhoi kanano ha akhoi sinangi kanano abokse aishu thabak khalakpadudagi mahangna wakhal tadana lerambaduda hospital da dum puraga dum laba adudagi aishu abokse khoida karimata haidre lekai gi mina police ko budagi police sulami kanaga nungaine daba lei haiduna amuk thiramle adubo aina ta khudum khoi aina maming di pan khidre hai khudum moi pan balai nang aigo wata na gada bayam ingoi nang ne kari mata senthung gi khaloron ai mina pok tomo ko dagi taraban ingoi ibem sanadu la amaban nangi hoji hoji senthum changgada ba khotgada ba leiba me abokse senthum adugidi hai madugi karim to khalon akhoi leriba sidi akhoi me yam tanaga doriban ingoi stadium la iba me yam chengo mayam loina maglai karima to waro no se ingoi achang ba punamak akhoi na loina phuthok doriban ai doctor ko unaraga ne kari no haibado amukte yam ai angak sing nakhoi ma ga ngak ta leminar mus ai ne ai doctor ga mukta ai am to unaruge ko lao chida lao kari harino doctor na kari harige doctor na bodi haujimakidi chap chabadi hairak palait adubu operation ama tawrabadi sel khara changani de aigidi yumpham sinatana atopa kari mata leiba sunati aduga aino hojik
ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅꯁꯨꯅꯦ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯉꯣꯟ ꯑꯅꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩ ꯎꯅꯔꯝꯃꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯎꯅꯔꯝꯃꯕꯅꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯨꯟꯅꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯤ ꯂꯥꯛ 7 ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯪꯒꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯃꯤꯡꯀꯧꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯀꯧꯏ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯀꯧꯏ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯧꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯝꯗꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯇꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯈꯣꯏ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯀꯔꯤꯝ ꯄꯜꯂꯨꯅꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯄꯜꯂꯕꯁꯨ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯄꯟꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯇꯣꯟꯒꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯅꯤ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤ ꯃꯧꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯔꯣꯖꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯗꯨ ꯅꯪ ꯇꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯨꯊꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯅꯪ ꯇꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯁꯦꯟꯊꯨꯝ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯕꯨ ꯃꯟꯇꯤꯛꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯅꯦꯛꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯃꯤ ꯈꯪꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯊꯥ 6ꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯅꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯃꯗꯣ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯨꯕꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯃꯧ ꯑꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯆꯪꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈꯤ ꯁꯨꯝꯅꯇꯪꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯥ 6 ꯈꯛꯇꯪꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯒꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯧꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯅꯥꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯦꯛꯄꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯅꯪ ꯃꯃꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯇꯣꯟꯒ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯂꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯛ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯅꯪ ꯈꯜꯂꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯇꯣꯟꯒꯤꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔ ꯑꯃ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯒꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ
ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯕꯨꯡꯇꯣꯟꯒꯤ ꯈꯜꯂꯕ ꯌꯥꯕꯨꯡꯇꯣꯟꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯕꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏ 와ꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯃꯇ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯈꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯇꯨ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯏꯅꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯖꯧ ꯑꯍꯟ ꯂꯩꯔꯦ ꯌꯥꯏꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯟꯗꯥꯔꯥꯅꯤꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯒꯦꯅ ꯈꯪꯉꯕꯗ ꯔꯣꯖꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯊꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯨꯠꯂꯒ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯄꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯦꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯥꯏꯇ ꯂꯧꯔꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯅꯦ ꯅꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯆꯪꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣই ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯑꯩ 와ꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯕꯤꯔꯁꯤ Lakle lakle Inspector Tayay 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 Lakle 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 Inspector Tayay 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 Uthanaba Kanbinaba. Thank you, sir. Welcome. Uthanaba. Kanbinaba. Inspector. Tayay, tayay, tayay. Lakle, lakle. Inspector. Tayay, tayay, tayay.
Hanana Tagachari Asigi Inspector Tayai Asigi Tangak the Lising Magachani Panga Kuntraga Mangasuba Tangak Asigi Wari Tabiri Singam Lobi Wari Sigi Makahaying Amok Pungtarani Toy Makai Aying Chapchana Sandokchana Bonazagi Ngasina Mok Kazitang Kuna Punga Makrehena Hendo Lakanda Sandokchare Masigi Wari Sigi Makade yang Pungtarani Toy Makai Hing Chapchana Dum Sandokchagi Haibo from Sigaloinen Masigi comment section the comment Bibirakpa Sinkalo Kochagi Oza Zayanta Kumar Tokzom Tagachari Sorokaiban Bibemsa Motom Lang Lembi Local Sing Tagachari Aduga Hema Naurim Goroba Kuman Tagachari Aduga Longjam Inaungcha Aduga Ranbir Wangkim Romeo Kangjam Bisrup Sarma Hanana Tagachari Sigi Tankakta Tabiri Vasing Tespati Ayakpam Antem Susila Gita Chandam Hema Naurim Imamani Tombia Sim Tagachari Mayam Kuraijam Memi Sakilaman Hema Naurim Oza Zenda Kumar Kunjesuri Devi Umkhaiba Melen Sarungbam Anbi Angobi Sagolban Kuraiza Meme Dorendro Yumnam Tagachari Iromajrao Sananbi Oinam Shakundala Maibam Latasna Arke Binodani Komram Tagachari Mayam Pahudu Basudum Yarungani Kale Chinkaki Bagi
Thagatsari apan mathoki basigi da mga pegani. Ronita Gururibam thagatsari wari nungairi panthoigi Philip upai leitabanina. Thagatsari kari lakte no let us see wari ni sagat pa wari orasu thok pa thok taba punsida sigma phibam amda lep taragadi adom kari tawgani. Thagatsari ngasi Facebook live ta lebiriba miyoi ani thagatsari mali thobal aduga ses gita ani ba thagatsari tormasida yaubiba adugidamak thagatsari aduga Guru Mayum Basanta Sarmana follower uibibagidamak thagatsari hanana sei mateng matang khongjaraga losinjabagi ayabasu logjagi aduga sorondok chaboina haijaba tare punamaki mafamda isai makatang kudol tamjage aduga tari banong kudol tamjari. Lipa hakjang kaini tari banong sunang ni sot lipa hakjang kaini sot laro ngai ri banong bo kaina sot laro ngai ni banong bo kaina Wangli bani atiyagam nangna Thenglu bana churaki aishu Isaw thoki thamoida Pharo ngasidi isaw se Isaw thoki thamoida Pharo ngasidi isaw se Thenglu bana churaki aishu Wangli bani atiyagum nangna nong lik na chok labi hakjang ni phang la bara apam ba nangi tu khong thali ba nong lik na hang liwa hang ni sing thaglo tu kong gi di hong le na chot labi hakjang si hong le na chot labi hakjang si La lai zana theng ta nau vi ku chuda khang phang khang de tha moi lep khinu nong su tha moi ino karak le ing la ba lai zana theng ba da ingu nu sina ai bu hong da ba mi pham ni ai su nang da ba pa mi ni ai si ta nau vi uri gom nang na hari banong sinang ni sot li ba hakjang ai ni ito na naibiyo ko nung si banang na
ꯅꯨꯡꯁꯤꯂꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯦꯞꯂꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯁꯛꯅꯤ ꯍꯣꯡꯂꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯅꯪꯅꯤ ꯆꯣꯠꯂꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯩꯅꯤ ꯋꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥꯒꯨꯝ ꯅꯪꯅ ꯊꯦꯡꯂꯨꯕꯅ ꯆꯨꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ Hanana Thagachari, Asagi Tankak, Inspector Tayagi, Lissing Amaga Chanipan, Kuntraga Manga, Suba Tankak, Deduga, Pantoi, Taret Suba Saru, Tabi River Sing, Sigi, Tankak the Yobi River Sing, Abe Kangimam, Thagachari, Hanana, Toromasi Yobiva Tabiva, Radio the Tabiva TV channel, the Young Biriba Punumak, Yobi River Sing, Avatare, Mayam Punumak, Thagachari. Thank you so much. Matam nadi ka nasung abi de. Ngasigisu sumang kumay sumang nila yeng balak piki ba puno magtagutchari. Adum donor members sing fane amlai. Ado kimatik yam nuwai zay adom na. Kuida puning thogat piba sogut piba puno mag sing ado. Anana tagachari. Thank you so much. Lakpi kiba yung malakpi kiba po naman. Waris sige makahayang pong tarani ito'y makaitaba matam na soyda na maki channel sida dumak lantok jabagi tanjado log jagi payam na so dum kang malay re spectator tayo karama matam na santoy kuna tabak sa tok taba duga tabak liktraga di dum pong tarani ito'y makaitong santok siya duga lilagi natraga tayo tabak sa toro gadi sometimes adum nong padok ting bayaw hayang lila lay hayang lila lay kaso hayang tengoy pung tarani thoy makai chap chana dum la thok jagan yobi riba sing na koi gi niyom si khangna tabi riba sing na uning thogat piu sogot piu dum mak sahi manga he na ngasi phaw lep to na lak pi lakchari ba mayang dum thogol to jari ba sing tenge khanbi ba sing na nong hala khanda dum soidena tabiu loina na puna mo pung asi gi thorom losin jabage yabda logjari 90.0 megahertz lan thok jari bo hong radio gi thorom tang solution jabage yabda logjabaga loina na Diamond TV ki di makata na duma English movie matang lan thok chaki gani asi tek ta kai dena theng nari bas gum hayeng so tek ta kai dena theng na minarasi puna mo po kurum jari Wow, radio!
Whoa.